Lo kacharli a-osomar atum aphan Suri scheme pen akerap kebipon amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang Bharat kachari alo ortansi APHLC aphan lamvoi kebipon. Lo kacharli, jasemet technical anatthu kacharli ariso ejang atum lapen keboi parpik keso ke-un-e kevarok arat atum keso kachelang-iji aphan pura MLA scholarship scheme Suri pen Nijang Karbi Anglong angkang kedo penang an a-osomar atum aphan tangka kerap kipi padoponlo. Bangso scheme kangpu amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen EM Semisis lapen Nijang Karbi Anglong a-DC Utpala Saikia atum ta chetongdun. Mei along CEM Tuliram Ronghang pen APHLC asong aphan un-an sorsarponsi Bharat kachari aron alo otdong pen lamklar pipon. Alangli kaningje ateng ke non het jong monsam lamdon kachetok along thangnat kaheno ave. Athe penang an kethedung thedung ahormu Nijang Karbi Anglong arlo nangkele ke kemesen asailo. Lapen riso ejang aphan kerap doji pusi lamjaipon. Mei along MP Horen Sing Bey ahin penta APHLC asong kechokche aphuthak kasorsar padoponsi APHLC ameiphu J.I. Kathar nangkethan tap lapen nangkapamanghupon tap along ke kethur me-ove kimi ariso ejang atum kroidun nangne pusi than pachinipon. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.